Win yesɛan imeẓẓuɣen, yesl-d. Anwa-t Sidna Ɛisa? Mi yewweḍ Sidna Ɛisa ɣer tmurt n Qiṣariya n Filibus, yesteqsa inelmaden-is, yenna-yasen: D acu i d-qqaren medden ɣef Mmi-s n Bunadem? Rran-as: Kra qqaren d Yeḥya Aɣeṭṭas, wiyaḍ qqaren d nnbi Ilyas, wiyaḍ daɣen d nnbi Irmiya, neɣ d yiwen gar lanbeyya. I kenwi, d acu-yi ɣur-wen? Buṭrus yerra-yas: Kečč d Lmasiḥ, Mmi-s n Sidi Ṛebbi yeddren. Yenṭeq ar ɣur-s, yenna-yas: Amarezg-ik a Buṭrus, a mmi-s n Yunes, axaṭer mačči s tmusni-inek i tfehmeḍ ayagi, meɛna d Baba Ṛebbi yellan deg yigenwan i k-t-id-isbeggnen. Ihi nekk ad ak-iniɣ, kečč a Buṭrus, d aẓru, yerna ɣef uẓru-agi ara bnuɣ tajmaɛit-iw, ula d tizmarin n lmut ur ttaṭṭafent ara zdat-s. Ad ak-fkeɣ tisura n tgelda n yigenwan, ayen ara teqqneḍ, neɣ ayen umi ara tserrḥeḍ di ddunit, ad yettwaqbel deg yigenwan. Imiren yumeṛ inelmaden-is ur qqaren ara i yiwen belli d netta i d Lmasiḥ.